Edukasaun Dulce de Jesus Soares hala'o observasaun direta ba Eskola Sentru Aprendizajen i Formasaun Eskolár Timor-Leste, CAFET, munisípiu Ainaro. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares akompaña husi Diresaun Nasionál, Ministru Edukasaun, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, inklui Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro, hala'o observasaun ba Eskola Ensinu Báziku Filiál Sentru Aprendizajen i Formasaun Eskolár Timor-Leste, CAFET, Ainaro, tersa-feira, loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares informa, objetivu husi vizita ne'e mak hakarak haree direta prosesu aprendizajen estudante sira iha eskola ne'e. Forma ohin ha'u vizita liu de'it, maibé ha'u bele haree katak se karik ministériu halo checklist ida, lista ida ne'ebé maka kuandu ita bá vizita eskola ensinu báziku karik, saida mak ita atu haree iha eskola ensinu báziku ne'e, ninia parte esteriór, nia parte interiór, ho iha ninia resintu ne'e rasik. Ha'u bele haree katak ha'u vizita salas de aulas hotu kedas iha eskola ensinu báziku Uma Forma, kapás tebetebes, bem organizadu i estudante sira mós hatene lee hakerek. Ida-ne'e ita louva profesór sira, profesora sira ne'ebé mak hala'o sira-nia prosesu aprendizajen ho di'ak, tanba nune'e mak ita bele hetan estudante sira mós aprende ho di'ak. Koordenadór Eskolár Sentru Aprendizajen i Formasaun Eskolár de Timor-Leste, CAFET, Ainaro, Bernadete de Jesus, husu ba Ministra Edukasaun atu haree didi'ak molok halo transferénsia ba profesores sira. Tanba durante ne'e, programa Eskola Uma hetan difikuldade ba profesores sira, tanba sira barak mak tama ona ba lista reforma. Mezmu ke alunus uitoan, labele haree ba profesores ne'ebé tenke barak. Profesores ne'e tenke ser barak, profesores tenke ser barak, atu bele lori labarik sira ba futuru aban-bainrua ne'e. Ne'ebé governu tenke ser haree didi'ak, molok atu halo deslokasaun ba fatin ida, iha fatin ida ba fali fatin ida, governu tenke ser estuda didi'ak. Para ita-nia oan sira atu bele kaer buat ne'ebé di'ak hodi ba oin nafatin. Enkuantu barak liu hanesan ne'e, profesór la domina, entaun hanesan de'it ita la prepara labarik ba futuru aban-bainrua. No Eskola Ensinu Báziku Filiál Sentru Aprendizajen i Formasaun Eskolár Timor-Leste, CAFET, Ainaro ne'e, ho totál estudante hamutuk 54, enkuantu profesór iha na'in 14. Iha vizita kortezia Ministra Edukasaun ho Diresaun Nasionál ne'e, simu direta husi profesór no estudante sira iha eskola refere, ho tara tais no dansa kultura munisípiu Ainaro nian. Husi Ainaro, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.